สายบนศีลในครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาแห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม สายบนบารมีแห่งครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี วัดพระพุทธบาทผาหนาม เมืองลี้ และบารมีศีลธรรมครูบา แต่ละสายบุญที่ได้เมตตาเดินทางมาประกอบพิธีมังคลกรรมสมโภชประจำค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวสักกำหนึ่งทางท่านพระบดีกาปิยะสิริสุวรรณโณ ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชูวังไฮ จะได้จดลายหมายชื่อ ประธานเจ้าภาพที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เบื้องบนหอพระไตรปิฎกหอธรรมทรงล้านนาประยุกต์ อันงดงามประจำข่วงวัดลานวาแห่งวัดศรีบุญชูวังไฮ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองละปูน จังหวัดละปูน หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญตัวแทนศรัทธาสาธุชนได้ประเคนทานขันศีล ไหว้พระสมาทานศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้เรียนเชิญตัวแทนของเจ้าภาพ ได้อธิษฐานจุดเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มกลางตู้เตียนชัย และจะได้จุดเทียนมงคลซ้าย มงคลขวา จุดเทียนนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าเล่ม และประจำค่ำคืนนี้เป็นวาระพิเศษ ซึ่งเราจะได้ถือโอกาสจุดเทียนโสฬสญาณเป็นคำรบเบื้องต้น และในวันพรุ่งนี้เจ๊าแหมหนึ่งคำรบ และหลังจากนั้นจะได้จุดเทียนธาตุสี่ สี่ล้อมอ้อมหอพระไตรปิฎกหอธรรมหลังใหม่อันงดงาม เรียบร้อยแล้วจะได้อาราธนาท่านพระบดีกาปิยะสิริสุวรรณโณได้อธิษฐานจุดเทียน บูชาขันแก้วห้าโกฏาตามอริยประเพณีแห่งล้านนา และจะได้นิมนต์ท่านอาจารย์ พระเถระจะได้กล่าวคำโยงขันหลวงแก้วห้าโกฏาเป็นที่เรียบร้อย และจะได้อาราธนาพระปริตรชุมนุมเทวดา พระสงฆ์พิธีจะได้เจริญพระพุทธมนต์สูตรมนต์ตันตั้งลำไปตามลำดับ เนื่องด้วยว่าค่ำคืนนี้ในส่วนของการประกอบพิธีจุดเทียนชัย ในช่วงลงแรงในช่วงใกล้ค่ำ ได้ฮับเมตตาบารมีธรรมแห่งหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิรกวี หลวงพ่อเจ้าคุณโตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดละปูน เจ้าอาวาสวัดแม่สารบ้านตอง ได้เมตตาเดินทางมาอธิษฐานจิต เจิมเทียนชัย และอธิษฐานจุดเทียนชัยเป็นปฐมฤกษ์กันไป ฉะนั้นเราจะได้โยงขันห้าโกฏาเรียบร้อย อาจารย์จะได้ชุมนุมเทวดา พระสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์สูตรมนต์ตันตามฉบับแห่งล้านนา ตังเมืองลี้ ศิษย์ครูบาเจ้าศีลธรรมแต่ละสายบุญ ค่ำคืนนี้ล้วนแต่คณะสงฆ์จากเมืองลี้เฮาจำนวน 19 ตน และพระสงฆ์สังฆะในเวียงเฮาแห่งนอกนั้น ฉะนั้นในชุดของพระสงฆ์จากเมืองลี้จะได้ค้างคืนกันตัดที่นี่เนอะ จะได้สูตรเบิกและเทศน์เทศนาธรรม อบรมสมโภชองค์พระพุทธนิรัตนมหามุนี พระพุทธรูปหินหยกพม่านะครับ ที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศเมียนมาพม่าเฮา อันเป็นองค์พระพุทธปฏิมาประธานประจำหอพระไตรปิฎก และองค์พระพุทธสิขีปฏิมากรพระรอดหลวงทั้งสององค์ อันประจำยังบนซุ้มประตูศรีวังเวียงยอง ซึ่งเป็นซุ้มประตูมงคลชัยแห่งวัดศรีบุญชูวังไฮ และจะได้สมโภชยังพระพุทธรูปปางเปิดโลก ด้านหน้ากุฏิสงฆ์ที่งดงามวันตกวัดนะครับ พระบนพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์จุตนจุองค์ เขาจะได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ตามจารีตฮีตฮอยประเพณีแห่งล้านนาเฮา ตอนนี้พระสงฆ์ที่เดินทางมาถึง ถ้าหากว่าพร้อมนิมนต์บนหอพระไตรปิฎกเลยนะครับเนอะ ครับ นิมนต์พระสังฆพิธีเบื้องบน ห่อผ้าไตรปิฎกจำนวนหกตุ่นนะครับเนาะ นอกเหนือจากนั้นก็นิมนต์นะครับ ลายล้อมรอบกำแพงแก้ว หอพระไตรปิฎก หอธรรมอันงดงามนะครับ จะมีอาสนะสงฆ์อยู่ที่บริเวณตังลุ่มนะครับ กลางที่โล่งแจ้ง เพราะว่าเบื้องบนนั้นพระมหาเถระนะครับ ที่สามารถที่จะเมตตาขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตเข้านิมนต์บนนะครับ พื้นหอธรรมจำนวนหกรูปด้วยความเคารพ เดี๋ยวในช่วงของการจุดเทียนขันแก้วห้าโกฏานั้นจะได้นิมนต์บารมีแห่งท่านพระใบฎีกาปิยะสิริสุวรรณโณ ท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดศรีบุญชูวังไฮ แล้วจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ ตนมีเมตตาจะได้กล่าวคำโยงขันสุมาแก้วห้าโกฏาตามอริยประเพณีแห่งล้านนานะครับ ครับ ตอนนี้ไหว้สาด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ เจ้าเมืองลี้เฮานะครับ ส่งสังฆพิธีที่นิมนต์เคารพเบื้องต้นนิมนต์บนหอพระไตรปิฎกเลยนะครับเนอะ ครับ วันนี้วัดผาเงิบวนาราม ครูบาสังฆเจ้า แห่งวัดแม่วางลุ่มแม่วางบนเมืองลี้เฮาก็เมตตากำลังเดินทางมาถึง เดี๋ยวแหมสักกำหนึ่งถึงสมัยการเวลา อันเป็นมหามงคลแล้วจะได้เรียนเชิญสาธุชน เข้าสู่การประกอบพิธีมังคลกรรมตามลำดับไป ในค่ำคืนนี้พระเถรานุเถระ พระสงฆ์สังฆพิธีนะครับ ที่จะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชยังเสนาสนะ นอกเหนือจากพระพุทธปิมปาสารูป พระพุทธนิลรัตนมหามุนี พระพุทธรูปหินยกพม่า และพระรอดหลวงลำพูนองค์จำลอง นอกเหนือจากนั้นก็จะได้ฉลองสมโภชยังซุ้มประตูสีวังเวียงยอง และกำแพงแก้วที่เฮาจะได้น้อมถวายตานเสนาสนะในวันพูก เวลา 9 โมง 39 นาทีโดยประมาณ พระสงฆ์จำนวน 79 รูป จะได้เจริญพระพุทธมนต์เป็นคำรบถ้วนสอง ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึง พี่น้องหลากชาติพันธุ์ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยวน ไตยอง พี่น้องไตใหญ่เฮา นอกเหนือจากนั้นพี่น้องชนเผ่าปากเกยอ คณะศิษย์จากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม วัดพระพุทธบาทผาหนาม จากต้าสองยางตากก็ดีนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์ในบารมีสายบุญแห่งครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าวงศ์ ชัยวงศาพัฒนา สายบุญแห่งครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี และในบารมีแห่งครูบาเจ้าดอนนะครับ ครูบาพ่อเจ้าดอนแห่งวัดพระพุทธบาทผาหนามเฮา ซึ่งท่านพระใบฎีกาปิยะสิริสุวรรณโณก็ซึ่งเป็นศิษย์ยอดกตัญญู วันนี้ได้นิมนต์พระสังฆะเจ้าพิธีล้วนแต่จะเป็นพระสงฆ์จากเมืองลี้ ดินแดนแห่งครูบาเจ้าศีลธรรม และวันนี้ท่านอาจารย์พระครูกิติปริยัตินิเวศ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูน วัดแม่สารป่าขาม ก็เมตตาบารมีธรรมนะครับ วัดสุวรรณวิหารนะครับ ในช่วงที่รอรายชื่อรายนามคณะเจ้าภาพตัวแทนที่จะได้อธิษฐานจุดเทียนมงคลนะครับ ตามลำดับนั้นก็เดี๋ยวรอสักกำหนึ่ง พระสงฆ์สามเณรขโยมศิษย์วัดศรีบุญชูวังไฮ ตึงเก่าตึงใหม่ ตึงน้อยตึงหนานนะครับ ช่วยกันผ่อนน้ำดื่มพระสังฆเจ้าพิธี ตึงปื้นหอธรรมเบื้องบนนะครับเนอะ และบริเวณกำแพงแก้วลายล้อมรอบนะครับ ระวังต่ำหั้น ระวังต่ำกล้องเปิ้น สาธุล่ะ สาธุล่ะ สาธุ นำเรียนถึงกำหนดพิธีการ ถ้าหากว่าเติงสมัยกาลแล้ว เบื้องต้นจะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ภายในหอธรรมหอพระไตรปิฎกนะครับ ด้านหน้าวัตถุมงคลอันมีพระพุทธปิมปาสารูป พระพุทธนิรัตนมหามุนีเป็นต้น จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและประเคนขันศีล หลังจากนั้นจะได้ไหว้พระฮับศีลเรียบร้อยลงนะครับ จะได้จุดเทียนพระพุทธวิปัสสี ตรงกลางตู้เตียนชัยมงคลซ้ายมงคลขวา จุดเทียนนวหรคุณเจ้าเก้าเล่ม และโสฬสญาณ 16 เล่ม ซึ่งโสฬสญาณนี้ทางท่านอาจารย์พระบริกาปิยะสิริสุวรรณโนได้เตรียมไว้สองชุด ซึ่งในค่ำคืนนี้จะได้จุดเป็นคำรบเบื้องต้นจำนวน 16 เล่ม และจะได้อธิษฐานจุดเทียนธาตุสี่ สี่มุมหอพระไตรปิฎกอันงดงาม จบแล้วจะได้จุดเทียนขันห้าโกฏาภายในหอธรรม ปื้นหอธรรม จบลงเรียบร้อย ท่านเจ้าอาวาสจะได้โยงขันแก้วห้าโกฏา ท่านอาจารย์พระมหาเถระจะได้โยงขันนะครับเด้อ ครับ ในโอกาสนี้เดี๋ยวจะได้นำเรียนพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนเฮา โอกาสนี้คณะเครื่องเสียงคุณภาพ ลงแห่วงกระด้างกำเนิด จะได้เข้าสู่การประกอบพิธีมังคลกรรม พุทธาภิเษก อบรมสมโภช เสกซ่อมย้อมยก องค์พระพุทธปิมปาสารูปเจ้า พระพุทธนิรัตนมหามุนี พระพุทธรูปหินหยกพม่า และพระพุทธสิขีปฏิมากร พระรอดหลวงละปูน พระพุทธรูปปางเปิดโลกประทานพร พระบทพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์ และจะได้ฉลองสมโภชยังซุ้มประตู สีวังเวียงยอง และกำแพงแก้วแห่งวัดศรีบุญชูวังไฮ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อม จะได้เข้าสู่การประกอบพิธีมังคลกรรมสืบต่อไป เจ้าหน้าที่ประจำเตียนชนวน เตรียมพร้อมเบื้องบนหอธรรมเน้อ จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และประเคนขันศีลตามลำดับ โอกาสเบื้องต้นนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญป้อกำนันสุชาติ อบอุ่นเชย กำนันตำบลเวียงยอง ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเบื้องบนหอพระไตรปิฎก ครับ แล้วหลังจากนั้นป้อกำนันสุชาติ อบอุ่นเชย กำนันตำบลเวียงยอง จะได้ให้เกียรตินะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และลวดประเคนทานขันศีลแด่พระมหาเถระนะครับ ประธานสงฆ์ในพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชพระพุทธปิมปาสารูปเจ้า ตอนนี้นิมนต์และเรียนเชิญสาธุชนทุกคนทุกท่านประนมมือเน้อ และประเคนพานขันศีลที่ท่านอาจารย์พระครูกิติปริยัตินิเวศ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปูน เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดลำปูน เจ้าอาวาสวัดแม่สานป่าขามนะครับ ประเคนขันศีลแล้วเราจะได้ไหว้พระฮับศีล หลังจากนั้นจะได้จุดเทียนพระพุทธวิปัสสีเบื้องล่าง ครับ วันนี้ป้อกำนันสุชาติ อบอุ่นเชย กำนันตำบลเวียงยอง ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เป็นที่เรียบร้อย และลวดประเคนพานขันศีล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียนเชิญที่เก้าอี้รับรองเดิม หมู่เฮาต้านตังหลาย น้อมกราบเน้อ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ไหว้พระ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imaṃ paccaṃ parisuddhaṃ yāva nibbānaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ครับ โอกาสต่อจากนี้ไปจะได้เป็นการจุดเทียนมหามงคล เบื้องต้นนี้จะเป็นการจุดเทียนพระพุทธวิปัสสีตรงกลางตู้เตียนชัย เบื้องหน้าหอพระไตรปิฎกนะครับ ขอเรียนเชิญแม่กำนันจิราพร อบอุ่นเชย ได้อธิษฐานจุดเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มกลางตู้เตียนชัยให้นะครับเด้อ เพื่อให้เกิดเป็นมหามงคลพิธีการอบรมสมโภชพุทธพิมพาสารูปเจ้าเก่าแก่แต่โบราณ สมโภชวัดวาอาราม เพื่อเกิดเป็นมังคละสืบทอดพระศาสนา ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพ่อหลวงสุพจน์ กมลหงษ์ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านวังไฮ หมู่ที่ 7 อธิษฐานจุดเทียนมงคลซ้ายข้างตู้เตียนชัย และเรียนเชิญ เรียนเชิญนายสราวุธ จันตาเวียง อธิษฐานจุดเทียนมงคลขวา หลังจากนั้นจะได้อธิษฐานจุดเทียนโสฬสญาณ เทียนนวหรคุณเจ้านะครับ บริเวณหน้าสัตภัณฑ์ ที่บันไดนาค มกรคายนาค หอพระไตรปิฎก หอธรรมทรงล้านนาประยุกต์แห่งวัดศรีบุญชูวังไฮ ได้ยินรายชื่อและลุกไปตามลำดับเลยเนอ จำนวน 16 ท่าน ขอเรียนเชิญนายสุรพล สินธุใจ นางปฐมพร จันตาเวียง อธิษฐานจุดเทียนโสฬสญาณ และเทียนนวหรคุณเจ้านะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ นางจราศรี สินธุใจ นายองอาจ ตาวงศ์ มรรคนายกแห่งวัดศรีบุญชูวังไพร นายประเสริฐ วังมูล ไวยาวัจกรแห่งวัดศรีบุญชูวังไพร ป้อติ๋ว โพธินี อธิษฐานจุดแล้วเรียนเชิญที่เก้าอี้รับรองดื่มเน้อ คุณโยมวรกิจ มหิทธิ ผู้อำนวยการสยามนิว อธิษฐานจุดเทียนมงคล แม่ลำดวน อุดมสุข แม่สุนี โกมลพงษ์ แม่พิกุล อุณนันท์ ป้อเมืองอินทร์ ธงโทษใหญ่ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดลำพูน จำนวนหนึ่งท่าน อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลบนสัตภัณฑ์ และขอเรียนเชิญตัวแทนของพ่อแม่ศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยต้มเมืองนี้หนึ่งท่านนะครับเนอะ หนึ่งคน ขอตัวแทนหนึ่งท่าน ป้อจายก็ได้ แม่ญิงก็ดี จุดเทียนมหาบารมีเนอะ พี่น้องห้วยต้มหนึ่งท่าน และตัวแทนพ่อแม่พี่น้องบ้านผาปูนหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ล้วนแต่พี่น้องจากเมืองลี้เฮา ยายล่า กาอุทัย ขอเรียนเชิญ ไปหลายพุ้นเลยครับ เดินไปหลายพุ้นเลย เดินไปหลายครับ และท่านสุดท้ายขอเรียนเชิญตัวแทนศิษย์วัดวังไฮ ขอขโยมหนึ่งท่าน ได้อธิษฐานจุดเทียนมหามงคลชัย ในนามของคณะศิษย์แห่งวัดศรีบุญชูวังไฮ ตึงเก่าตึงใหม่นะครับเด้อ เพื่อให้เป็นมหามงคล โอกาสต่อจากนี้ไปจะได้จุดเทียนธาตุสี่ สี่มุม หอพระไตรปิฎก หอธรรม ก็ขอนิมนต์ท่านพระใบฎีกาปิยะ สิริสุวรรณโณ ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชูวังไฮทั้งสี่เล่ม และจะได้ลวดจุดเทียนขันห้าโกธานะครับ ภายในหอธรรม แล้วในโอกาสที่ท่านอาจารย์พระใบฎีกาปิยะ สิริสุวรรณโณ เลขานุการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเวียงยอง ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชูวังไฮจะได้ยอขันแก้วห้าโกธา แล้วก็ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์จันทรัตน์ เขมปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทผาหนาม ได้เมตตาเป็นองค์โยงสุมาขันแก้วห้าโกธาตามอริยประเพณี เรียบร้อยแล้ว จะได้นิมนต์พระอธิการพงษ์เกษม พหุสุโธ เจ้าอาวาสวัดมณฑลวงศาราม ได้เมตตาเป็นประธานนำพระสงฆ์พิธีจำเริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตันตั้งลำตามลำดับนะครับ บัดนี้ท่านพระใบฎีกาปิยะ สิริสุวรรณโณ ได้เมตตา เวียนทักษิณาวัตรรายล้อมรอบ ยังหอพระไตรปิฎกทรงล้านนาประยุกต์อันงดงาม อันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธนิรรัตนมหามุนี พระพุทธรูปหินหยกพม่า และพระพุทธปิมปาสารูปเจ้า พระโบสถ์ พระบาท พระธาตุเจ้าเจดีย์ อันเก่าแก่แต่โบราณ ธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ หื้อสมบูรณ์แข็งแรง หื้อพระศาสนามั่นคงสถาพร แล้วกาลนี้ท่านอาจารย์พระบดีกาปิยะสิริสุวรรณโน ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญชูวังไฮ จะได้เมตตาอธิษฐานจิตจุดเทียนขันห้าโกฏา และเก้านิมนต์ท่านพระอาจารย์ จันทรัตน์ เขมปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทพานาม ได้เมตตาเป็นองค์โยงขันหลวงสืบต่อไปด้วยความเคารพ Yo sannisinno mahābodhimūle mārasenasenamā Yo sannisinno mahābodhimūle mārasenasenamahātemittayo sambodhimakkhasevo anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu okāsa bhante ข้าแต่พระปัญจวัคคีย์เจ้าทั้งห้าประการ อันตโน ยัตตาติ บุญญาวิเศษ อันเป็นที่เพิ่งแก่เทวดาสัพพะหมู่สัตว์ บัดนี้ก็เป็นวันดีพิธีอันวิเศษ เหตุว่าเป็นวันทำบุญถวายเสนาสนะวังวายให้ที่นี้ บัดนี้ก็เป็นวันดีพิธีอันวิเศษ เหตุว่าเป็นวันตรงกับเดือน 7 เหนือแฮม 9 ค่ำ วันเสาร์ วันที่ 11 เดือนเมษายน พ.ศ. 2569 มาจุดจอดรถเติมตึงแก่เจ้าสมณะศรัทธา และมณศรัทธาถึงสองคณะคณะ ทั้งภายในและภายนอก ภายในไม่มีธรรมราติกัมปะ ใบติกาปิญญา สิริสุวัณโณ พร้อมกับโดยเทวสิยมสุตนจุองค์ของภายนอกไม่มี คณะศรัทธากุรุปัฏฐาวัดวาศาสนาแห่งวัดวังไฮที่นี่จุผู้จุคนต่างก็วัดต่างเป็นเก้า ก็จึงได้พร้อมใจกันสรณงคงไขตกแต่น้อมนำมายังทุพพะบุพพาราชาดวนดอกข้าวตอกดอกไม้และน้ำเทียน พร้อมกับโดยสุคันโธทกะน้ำก็มีส้มปล่อยน้ำอบน้ำหอมทั้งหลายมงคลดีพร้อมยาเพื่อมาทา ปันนาปันไปหาโกฏาสมปฐมาวิภาคเบื้องต้น โหติปุคคละทั้งหลายขอถวายปูชายังพระมุนีตนพระสวัสดิ์กับพระบาทและสรีระธาตุที่ทำไมสรีมหาโพธิ์อันนี้หลายคนนานา ส่วนปุติยภาคทั้งสองนำบอกเจ้าขอถวายปูชายังพระนวโรกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการ สิบประธรรมพระปริยัติธรรม อันโบราณเริ่มแล้วอันเป็นปฏิเจ้าสองมัคคดาสองตาอันตาจินวาทั้งสามนำบอกเจ้าขอถวายปูชายัง พระอริยสัจจเจ้าทั้งหลาย ไม่มีพระมหาอัญญาโกณฑัญญะเป็นเจ้า เป็นเจ้า เป็นประธานตลอดต่อไป เถิงสมุทิสังขารบัดนี้เป็นปริโยทานสัพพุทธวาอันเป็นสิ่งอันน้อมที่บาปจะสังขยาตาย ขอถวายปูชายังพระสมถะกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานโดยวิเศษอันเป็นปริตาทั้งหลายในราชบุตรแก้ว ยกเว้นละปานยกแต่ที่มีสองปัญจมโกฏฐานอันต้องทรงงานทุกท่านทั้งหลายขอถวายปูชายังครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนยังกรรมฐานทั้งหลาย ไม่มีพระมหากัสสปะเป็นเจ้า เป็นเจ้า เป็นประธาน ตลอดต่อเต้าถึงครูบาเจ้าเจ้าหนึ่งไป ครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าอภิชัย ขอปีครูบาเจ้าครูบาเจ้า ครูบาเจ้าชัยวงศา เป็นครูบาอาจารย์ในผู้ข้าทั้งหลาย บัดนี้ใส่ผู้ข้าทั้งหลายขอลดลงขอสุมา ขอว่าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย จุตนจุตน จุผู้จุคน ก็สิได้ประมาทตั้งแต่อเนกชาติมาบ่มีน้อย กาย วจี มโนกรรม และอิริยาบถทั้งสี่ รู้แจ้งดีและได้กระทำมาอันบ่ดี บ่รู้แจ้งดีและได้กระทำมาอันบ่ดี ผู้ข้าทั้งหลายก็ขอเป็นโทษ ขอพระเจ้าเจ้าโปรดคุณาและพระยาพระนามสาธุเจ้าสมมาคารวะ แห่งผู้ข้าทั้งหลาย และขอจงกำราบโปรดเสียยังสัพพะมหาภัตตาทั้งหลาย ตั้งแต่เป็นหน้าที่วิปากโก อโหสิกรรม ขออย่าเป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่กล้ายังสัพเพยังอดตายังขึ้นสู่เมืองฟ้าและนิพพาน เสียแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย จุตนจุตน จุผู้จุคน จงจะมี เพียงแต่มีดีจิตว่า พุทธปูชามหาเตชะ ธัมมปูชามหาปัญญา สังฆปูชามหาลาภา ปูชามเห ปูชยังโต นิพุทเท มุตโต ปะยินะ สังฆะตุ อิเต ธัมมา ปิตินะ สิทธิวิหินา อะคิมาตุสิตา ปุพพาราชา ปูชาคารวะ ธัมเม เมตตายะ พุทธัสสานัง จานะปะมหาสัญญาวโร ปุจจโต พุทโธ เมตตโย เทวะ ปูจิโต สังสะเร สังสะริโต ปิยะปะยินะ กัมมะวิหารเส นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง ครับ บัดนี้ท่านอาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสแห่งวัดพระพุทธบาทผานาม พระอาจารย์จันทรัตน์ เขมปัญโญ ได้โยงขันห้าโกฏฐากตามอริยประเพณีแห่งล้านนาเป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของการจุดเทียนชัยด้วยร่มบารมีแห่งท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิรกวี เจ้าคุณโตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำพูน วัดแม่สันบ้านตอง ได้อธิษฐานจุดและเจิมเทียนชัยกันไปเป็นเคารพเบื้องต้นในช่วงยามเย็นที่ผ่านมาเรียบร้อย โอกาสนี้เขาจะได้ชุมนุมเทวดา และจะได้นิมนต์ทางท่านพระอธิการ หงส์เกษม พระโหสุโธ เจ้าอาวาสวัดมณฑลวงศาราม ได้เมตตานำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์กันตั้งลำสืบต่อไป Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattā vakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakā lāyana ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānanto yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devāyaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Bhante mayā katā puññā sāminā anumoditabbaṃ, sāminā katā puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Anumodāmi. Vata me bhante sabbaparatā kammatā me bhante mayā katā puññā sāminā anumoditabbaṃ, sāminā katā puññaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vata me bhante sabbaparatā kammatā me sāminā anumoditabbaṃ, sāminā katā puññā mahantā sabbā sādhuṃ sādhu anumodāmi. Sādhu. Āsassa passassa nisassa suvihātimassa ผู้แผ่ตัวนี้แด่พระภิกษุเจ้า Rāhulasususi sammasudīghanikkāya majjhimanikāya นี้ข้าเรากลับได้แต่ข้าพเจ้าลงมาข้าจะ ตัวนี้แด่พระวินัยเจ้า อากัปปิ คือว่าปาราชิกา ปาจิตติ มหาวัจจุลาวา ปริวารกรรมได้ อากัปปิ อาจจะลงมาข้าใจ ตัวนี้แด่พระอภิธรรม คือว่าสากินี เป็นตาวิภาคา เป็นอุทาโตคาถา เป็นตาปุคคลา ปาญาติ เป็นปาเลลิกาตาวัตถุ เป็นตัวยามากา เป็นจิตใจ มหาภัตตารัสนา พิโลภะไว ปอหือดับ ปอหือวอแดง แปดประการโลกันได้ทัศวรรณะได้แต่มือสิปากากา พระวิสุพระวินัย พระอภิธรรม ปรมัตถเจ้าสัตว์ทั้งหลาย ขอจะโลกาออกไปมาได้กา ขอเทวาจะตายน้อผู้อยู่บ่ได้กาตาติกาปันเปตากาตาผู้ไหวสารมาสการ ภาวนาไหว้พระนกจันทร์ด้วยตนแห่งข้าได้แล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamāre jinonato patto sambodhimuttamaṃ. Catusaccāpakāsesi dhammacakkaṃ pavattaye. Tena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Pañcamāre jinonato patto sambodhimuttamaṃ. Catusaccāpakāsesi dhammacakkaṃ pavattaye. Tena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Pañcamāre jinonato patto sambodhimuttamaṃ. Catusaccāpakāsesi dhammacakkaṃ pavattaye. Tena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Aggi pāhu pubbajine tatvā siddhikapakūratiyo abhirūpo mahāpañño dhāretvā bhirataṃ ghātāya nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Buddhā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammā jīvitā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Buddho panno loke, dhammo panno loke, saṅgho panno loke. Buddho maṅgalassa, buddho sambuddho dīpato dhammo buddhamaṅgalam, maṅgalamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalassa buddho gambhīro duddaso anuttamaṃ maṅgalam, maṅgalamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho maṅgalassa buddho varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalam, maṅgalamma sabbarogā pamuccare. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye ca buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye ca dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca saṅghā avassaṃ sabbadā ye ca panthā atītā ca ye ca panthā anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca panthā bhavatāmi sabbadā ye ca dhātu atītā ca ye ca dhātu anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca dhātu bhavatāmi sabbadā ye ca dhūpā atītā ca ye ca dhūpā anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca dhūpā bhavatāmi sabbadā ye ca bodhi atītā ca ye ca bodhi anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca bodhi bhavatāmi sabbadā ca ratanapallaṅkaṃ atītā ca ye ca ratanapallaṅkaṃ anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca ratanapallaṅkaṃ bhavatāmi sabbadā ye ca bhimbā atītā ca ye ca bhimbā anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca bhimbā bhavatāmi sabbadā ca bodhi atītā ca ye ca bodhi anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca bodhi bhavatāmi sabbadā ye ca kesā atītā ca ye ca kesā anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca kesā bhavatāmi sabbadā ye ca dantā atītā ca ye ca dantā anāgatā paccuppannaṃ dantā bhavatāmi sabbadā ye ca cūḷāmaṇi atītā ca ye ca cūḷāmaṇi anāgatā paccuppannaṃ ca ye ca cūḷāmaṇi bhavatāmi sabbadā bhavatāmi sirasā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbe buddhā balappattā nañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā nañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā nañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Hotu jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakasaccakā pacchato āsi vāme aṅgulimālakā. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ asesā vāṇāsesā pāṇinaraye sukhito ninaparatayutte suddhāpaṅkarakato santo me saṅghaceva nasamassabuddhapañjare vātapittādisañca bāhirajjha tupaddavaṃ asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahiddhare sattappāre mudhā sabbe te mahāpurisāsabhā issevamento rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavā dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvena bhārato tijayapañjarapāṇasaṅkhātā niṭṭhitā. Yāvadeva kāle mahākāre rakkhantu surakkhantu. Yāvadeva nagare mahānagare rakkhantu surakkhantu. Yāvadeva sāsane mahāsāsane rakkhantu surakkhantu. Yāvadeva vane mahāvane rakkhantu surakkhantu. Yāvadeva samantā-sāsino cārasattasahassāni buddhā cāraparikkhette rakkhantu surakkhantu. Yāvadeva samantā-sāsino cārasattasahassāni dhammā cāraparikkhette rakkhantu surakkhantu. Yāvadeva samantā-sāsino cārasattasahassāni saṅghā cāraparikkhette rakkhantu surakkhantu. Sabbātisammaṅgalamparittaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttarasattamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena raṇānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā sijjhā samijjhantu dīghāyukā siyā hotu. Sammā hotu sabbadā. Ākāsabhaṇḍa bhūmi Kaṇhikakā mahāsamuddā ārakkhā pakkhā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittaṃ saddhānubhāvena sabbadesānupaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittaṃ saddhānubhāvena sabbadesānupaddave. Cūlañca sataṃ parittaṃ niṭṭhitaṃ. Irañca kaṭṭhārasa tiṭṭhañca toro tiṇṇa missaralo kusākuso manākarittato passassā vissati pa bhagavato no amamāva avisuddhassannuti. Mahāumekkha mahājāna sabbasīte apūjitā sabbasukha mahālābha vadadumā sabbakodhavinā disīti sīte atirattarābhiyā mama upakutto mahāthero sabbabhūtena hitato pāracca mānā pāracca nānā dānānaṃ aggato mama iti ahāvāta idamina vāyāvitā siddhā siddhi siddhisene atirattarābhiyā mama harittase hariteva giriviharasāpanamūlo rikakā i araṇā araha kusala dhammā sammāsambuddho dussānaso namo buddhāya. Pāramitānubhāvena mārasenā parājitā tisso disā palāyanti vītasīti asesato dasakesikakāsotā sokapavantena mārasenā jito so sakuto palāyito kesi ukkakappa kantadhimane parāditato palāyantu. Mā usiva roma mama dukkhā aniccā anattā buddho ca kammasitā dhammo pāpavināsantu rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho anicco niccā dukkho dukkhā anattā saravatā nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Itipi arahante dasasaṅghādisesā dhammā dve ariyatā dhammā disānisaṅkiyā pācittiyā dhammā dve nāhuti pācittiyā dhammā cattāro parādisesāniyā dhammā pañca santādisesiyā dhammā satta adhikaraṇasamathā dhammā saṅkhārūpekkhānubhāvo jīvitā bhuva maraṇā bhuva rūpā buddho dhātu buddho nimittā buddho suññā buddho nibbānapaccayo hotu nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaraṇakhando sakaro sakaro mahāyaso saraṇakaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño saddapāmokkho sumaṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaradāno sobhito guṇasampanno anomadassī ca anupamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho lokapuggalā sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vasattha varo pavaro buddho vipassī ca asamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno mo sakyāmukhā vātavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasapālābuddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā asophiti ye amaṇḍapatthā. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā, bhavissanti me buddhe bhāvantāmi sabbadā. Nissayānena sīlena rakkhanti mettāpālena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Bhavissanti me buddhe naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiso na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittā. Bāhusaccasamabhinimmitasāvudhantakirimekhalā senamārasannasītamavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantamettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, 100 iddhībhisaṅkhatamano bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, virūḷhicakkamalla atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahattho, pabhiññāsuddhasīladisaññānāgāhena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Jayamaṅgalagāthā samantā. Metteyyo uttaro rāmo paseno kosalappabhūtikā, sotthi ca saṅgicco kumbhuto ca brāhmaṇo nāḷāgiriṃ parinayo bodhisattā. Ime dasa anukampena sambodhiṃ pāpuṇissati. Aṭṭhagāte aye pañcasatthatthiraṃ paññākaraṇasīyo anukampena sambodhiṃ pāpuṇissati. Aṭṭhagāte etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu jinaṃ dhātukaṃ, ciraṃ rakkhantu buddharūpaṃ, ciraṃ rakkhantu mahābodhirukkhaṃ, ciraṃ rakkhantu pariṇo ahehi anurakkhantu sabbadā. Sadā sotthī gacchantu devatā, sotthī gacchantu nāyakā, sotthī gacchantu ñātakā, sotthī gacchantu aññātakā, sotthī gacchantu pāṇino, sotthī gacchantu no sadā. Ratanaṃ jinatanaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te vinassantu. Vāyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatā imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghañca. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo antaraṇāvitāsu sukhamaṅgasu sārathīva nettāni gahetvā Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā pallīkā, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, devakāyaparipuressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathā Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Suṇātha paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanejjāsaṃsudārībhāsānamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Pavattayā Sakkā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ āgamamaṃ karothu, taṃ buddhasāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇānaṃ, amanussānaṃ dassanaṃ. Sānaṃ appeke satamaddakkhuṃ, sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va kāyā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho taṃ pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā, vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Dhataraṭṭho ca āgū nāgā, yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattacittālā, supaṇṇā iti tesa rājā yasassi so. Khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajiraṃ hattena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha, satañca Sabbāni bhūtāni sabbe virūḷhakasaṅkhāsāya iddhūpadesavidhinā upaṭṭhāpakaṃ samayo tāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā devā somo ca yasasā saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Devā ahaṃ Suriyasuppanisā devā suriyamāgū purakkhitva nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgā devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgū pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassī lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavamantāgge moggallānamukhajā asitātitā subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā haranti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasutte ca āso moggallānasuttake sammādiṭṭhe rāhulo vācedhamma devatā samitiṃ vanaṃ. Appamāya anappakattamabhisamaye gaṇanātho asaṅkhāyoti. Ye sattā sattā tiṭṭhanti saraṇasaraṇā ettha lokantāre vā bhummā bhummā ca devā guṇupanāgā anappayavatā sabbakālaṃ ete āya devā Kanakamaye merurāje vasato catusahassesū yaṃ munivaravacanaṃ suṇumatha sāvakā sabbe ahi katapuññassa sampattisatthakā sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Satta lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā sabbā hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-aśva-mṛga-īri-sikha-maṇisappa-dīpi-accha-tārā-tacchakagārabhāsādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Pattidānañca pāṭhāya tathāgatassa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ abhinikkhamanaṃ māravijayaṃ sabbaññutañāṇaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe sariyaṃ tīsu pākārantaresu tiyāmarattiparittakaro āyasmā ānandatthero viya cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu atikkāyanti. Yā ca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtajīvitā byādhipamādappesi parittaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā bhikkhusaṅghaṃ pañcitvāna obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya abhāsi: Bahu devamanussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotanamū maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā supaṇṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ silokamanukassāmi, phito siyā catubbhi vātebhi asapaññāviyo, tathūpamaṃ purisaṃ yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, gacchanti devabhūtiṃ asapaññapāṇaṃ, na te bhavā aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadā, ñātaññāsuddhamāca, idha bhavati sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, pāpaggato, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, appako so samphappalāpī, saññāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gahe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhā, santā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Te bhiyyo nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāyako nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Nibbido nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Bhagavā. Osatho nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Purindado nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Candakumāro nāma bhagavā Cittavādakā āmantā vāso abbhutto bhavissanti kusalānaṃ dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā Bhagavāti. Kusalatadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro dhammaṃ bhagavā siddhāvāsakāramānatuvaso abuddho bhavissati. Kusalatadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro dhammaṃ bhagavā siddhāvāsakāramānatuva bhavissati. Kusalatadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho dhammaṃ bhagavā siddhāvāsakāramānatuvaso abuddho bhavissati. Kusalatadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Buddho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi parinibbānaparamaṃ sukhaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yahi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ suparati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamadiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha satthā patthābhisameyya, so ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Rājako tasamācare kiñci yena viññū pare upavaheyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ tīnaṃ dīpamantakattā vineyya nāseti visaṃ ghoraṃ sāyaṃ anāgetāhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Utteta virūpakkhe me mettā mettā erāpaṭe me sakyaputte me mettā mettā gahakoṭṭhamagge ca apādakke me mettā mettā dipādakke me catuppade me mettā mettā bahuppade me mama pādako esi mama esi dipādako mama catuppado esi mama esi bahuppado sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamakamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittaṃ parakkhātu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tigataparittaṃ. Pūretvā bodhisā parinibbānpaṃ yoniyā yena savihiṃ mahāsatthā caratīrasā vāyāmattampi neva sakkhiṃsu kayito brahmamātati. Akkhātaparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso tathānāmāsami harissavaṇṇā paṭhavippabhāsā tayajja guttā viharemu divasā ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttiyā namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ. ca tisaraṇaṃ abhiṭhāya cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Tassannāmatāmi harissavaṇṇa paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttāya namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dānaupapāramī sampanno, dānaparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīlaupapāramī sampanno, sīlaparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nekkhammaupapāramī sampanno, nekkhammaparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno, paññāupapāramī sampanno, paññāparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā viriyapāramī sampanno, viriyaupapāramī sampanno, viriyaparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā khantipāramī sampanno, khantiupapāramī sampanno, khantiparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā saccapāramī sampanno, saccaupapāramī sampanno, saccaparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhānaupapāramī sampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā mettāpāramī sampanno, mettāupapāramī sampanno, mettāparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā upekkhāpāramī sampanno, upekkhāupapāramī sampanno, upekkhāparamatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā dasapāramī sampanno, dasaupapāramī sampanno, dasaparamatthapāramī sampanno, maitrī karuṇā muditā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā buddho anantaguṇo vata so bhagavā. Itipi yassānusaraṇena pi antalikkhepi pāṇino parittamadhigacchanti bhūmiyā viya sabbattha sabbupaddavajalahayakkhayorāsabhavagaṇānañca parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubba bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave saddo devatāmindo devatā vasiṭṭhe āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā bhiyā vā rogā vā mameva tasmiṃ samaye. Tacchakā lokāyatā mama hi vo tacchakā lokāyatā yā bhavissati bhayā vā bhiyā vā romahaso vā so pahīyissati. No ce me tacchakā lokāyatā atha pañcapaññissa devarājassa tacchakā lokāyatā pañcapaññissa hi vo devarājassa tacchakā lokāyatā yā bhavissati bhayā vā chambhitattā vā romahaso vā so pahīyissati. No ce pañcapaññissa devarājassa tacchakā lokāyatā atha varuṇassa devarājassa tacchakā Tacchakā ullokayatā varuṇassa hi vo devarājā tacchakā ullokayatā yā bhavissanti pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so pahīnissati no ce pāturahassati. Rājassa tacchakā ullokayatā atha īsānassa devarājassa tacchakā ullokayatā īsānassa hi vo devarājassa tacchakā ullokayatā yā bhavissanti pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so pahīnissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa devānamītassa tacchakā ullokayatā pañcamatissa vā devarājassa tacchakā ullokayatā varuṇassa vā devarājassa tacchakā ullokayatā īsānassa vā devarājassa tacchakā ullokayatā yā bhavissanti pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so pahīnissati no pi pahīnissati. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamīto avitārāgo avītadoso avītamoho uṭṭhārasi passayitti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tuvaṃ bhikkhave abyākatā nā vā dukkhamūlagatāya nā vā suyakārakāya vā uppajjeyya pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā mameva tasmiṃ samaye anusareyya. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Maṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yā bhavissanti pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so pahīnissati no ce maṃ anussareyyātha atha dhammaṃ anussareyyātha svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yā bhavissanti pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so pahīnissati no ce dhammaṃ anussareyyātha atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yā bhavissanti pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so pahīnissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhirosampi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idamavoca sugato athāpara etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tuyhaṃ no ce bhiyā, no ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narajātaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhassa ratanaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, pāyāvā sāpi tattha varuṇā so vā so na hessatīti. Dhajaggaparittaṃ. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dānaupapāramī sampanno, dānaparamatthapāramī sampanno, mahācāyapākāro varamenattho vadasso dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīlaupapāramī sampanno, sīlaparamatthapāramī sampanno, mahācāyapākāro varamenattho vadasso dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nekkhammaupapāramī sampanno, nekkhammaparamatthapāramī sampanno, mahācāyapākāro varamenattho vadasso dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno, paññāupapāramī sampanno, paññāparamatthapāramī sampanno, mahācāyapākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato bhagavā. Itipi itipi so bhagavā sampanno viriyaupapāramisampanno viriyaparamatthapāramī paccayapākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā pāramīsampanno khantiupapāramisampanno khantiparamatthapāramī pākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā pāramīsampanno saccaupapāramisampanno saccaparamatthapāramī pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā pāramīsampanno adhiṭṭhānaupapāramisampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramisampanno pākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā mettāpāramisampanno mettāupapāramisampanno mettāparamatthapāramisampanno pākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato bhagavā. Itipi itipi so bhagavā upekkhāpāramisampanno upekkhāupapāramisampanno upekkhāparamatthapāramisampanno pākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā dasapāramisampanno dasaupapāramisampanno dasaparamatthapāramisampanno pākāro pāramīnato vata so dhammakārayānāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā buddho anantādipuno vata so bhagavā. Itipi ñāsānusaraṇena dhammasaraṇena dasa mānuse ca deve sattā niddhisaṅkhārepi parisānā ca dassanaṃ cakkhutiya yatesesi mahāvīro parittaṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sirisampi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandha brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasānaṃ namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo sabbe buddhā asaṃ parittassu visāradā brahmacakkappavattinnī loke aparājitavattiyaṃ upetā buddhadhammehi antarāyikānañca cittalakkhaṇūpetāsītāyānuddayā cānantarapaññamāpappaññā suppabhā sabbe te munikuñjarā buddhā sampayuñño ete sabbe jinasāvakā jinā mahappabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesanā sukhāvahā ṭhānā tappadiṭṭhā ca dānālenā ca pāṇinā khattupaddī mahāsassā tejino sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā tesā sīlā sabbe devasmiṃ pure suddhameva ca samanassa ceva vadamete asevitānekāmanecapi sabbadā sattā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ etvā rakkhito santo mutto rogā vinimutto sabbasattappavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivā sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ bharanti. Aṭṭhānandriya suddhaparittaya panādassana-sīnadānadhovana udakabbhivināseti. Sabbameva parisāya sotthinā gabbhāvutthānāya santeti. Dakkhaṇe aṅgulimālassa lokanāthena pasiṭṭhakapādayi mahātejā. Ahamakkhīni ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetena saccena gabbhassa. Aṅgulimālaparittappojjhaṅgo santisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyampītipassaddhippojjhaṅgā ca tathāpare samā santete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya. Tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Cāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa aggaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa pāpaggaho dussupinaṃ aggaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ aggaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā puññasampadā sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā sabbaso mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ maṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Dānanavāsamāruhya ācārapavāsakāle cīvaraṃ dhāretvā sāsane sāsane devakātane bodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Sīlaṭṭhāvasamādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Abhidhammarājā satthā jino, sīlapāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Nekkhammaṇāvasamādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Nekkhammena samo natthi dhammarājā satthā jino, nekkhammapāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Paññāvasamādehi acalāpavāsakāle, saṃsāre sassā devakā. Paññena samo natthi dhammarājā satthā jino, paññāpāramī pūretvā sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Viriyaṇāvasamādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Viriyena samo natthi dhammarājā satthā jino, viriyapāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Khantīṇāvasamādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Khantena samo natthi dhammarājā satthā jino, pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Saccaṇāvasamādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā. Saccena samo natthi dhammarājā satthā jino, saccapāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Adhiṭṭhānaṇāvasamādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Adhiṭṭhānena samo natthi dhammarājā satthā jino, pāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Samādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Mettena samo natthi dhammarājā satthā jino, pāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Samādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Upekkhena samo natthi dhammarājā satthā jino, upekkhāpāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Samādehi acalāpavāsakāle, sandhipādaṭṭhahetvā saṃsāre sassā devakā. Dhammarājā satthā jino, pāramī pūretvā nabhaso sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Itipi so bhagavā arahantānapāramīsampanno, arahantaparamattapāramīsampanno, arahantānaparamatthapāramīsampanno, buddho anantasenno so bhagavā puratthimasmiṃ kāyino rakkhato vahakā nisīdā ratanā sattā hotā ceva ratanā saniyyā hotā ceva ratanā pakkhātā hotā ceva mama puratthimasmiṃ kāye sateto mahāvatthami sabbattha seṭṭhāvatthā saraṇā attaparittayapi. Itipi so bhagavā sammāsambuddho sīlapāramīsampanno, sammāsambuddho sīlaupapāramīsampanno, sammāsambuddho sīlaparamatthapāramīsampanno, buddho anantasenno vata so bhagavā dakkhiṇasmiṃ kāyino rakkhato vahakā nisīdā ratanā hotā ceva ratanā saniyyā hotā ceva ratanā pakkhātā hotā ceva mama dakkhiṇasmiṃ kāye sateto mahāvatthami sabbattha seṭṭhāvatthā saraṇaṃ aṭṭhakuṭiyā aṭṭharakkhāya aṭṭhaparittayāti. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno nekkhammapāramīsampanno, vijjācaraṇasampanno nekkhammaupapāramīsampanno, vijjācaraṇa Sabbālo nekkhamma paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā pacchimasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna ratanā sattā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama pacchimasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā aṭṭhakotiyā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā sugato paññā pāramī sampanno sugato paññā upapāramī sampanno sugato paññā paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā uttarasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna ratanā sattā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama uttarasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā lokavidū viriya pāramī sampanno lokavidū viriya upapāramī sampanno lokavidū viriya paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā isānasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna ratanā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama isānasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā aṭṭhakotiyā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā anuttaro khanti pāramī sampanno anuttaro khanti upapāramī sampanno anuttaro khanti paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā āgaṇhāyasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna ratanā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama āgaṇhāyasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā purisadammasārathi sacca pāramī sampanno purisadammasārathi sacca upapāramī sampanno purisadammasārathi sacca paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā āraṭṭhesmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama āraṭṭhesmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā aṭṭhakotiyā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ adhiṭṭhāna pāramī sampanno satthā devamanussānaṃ adhiṭṭhāna upapāramī sampanno satthā devamanussānaṃ adhiṭṭhāna paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo bhagavā bāhiyapasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna sattā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama bāhiyapasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā aṭṭhakotiyā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā buddho mettā pāramī sampanno buddho mettā upapāramī sampanno buddho mettā paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā heṭṭhimasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna ratanā sattā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama heṭṭhimasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā aṭṭhakotiyā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā upekkhā pāramī sampanno bhagavā upekkhā upapāramī sampanno bhagavā upekkhā paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo athato bhagavā uparimasmiṃ kāye norāgato vahakādisiddhāna ratanā sattā uppajjeva ratanā sattiyā uppajjeva ratanā pākārā uppajjeva mama uparimasmiṃ kāye satetu vahāvandāmi sabbattha jitavantā saraṇā aṭṭhakotiyā tarakāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā tiṭṭhassa pāramī sampanno tiṭṭhassa upapāramī sampanno tiṭṭhassa paramattha pāramī sampanno buddho anantādiguṇo Taso bhagavā isikkisāyasmī nūrakkhātu ārakkha nisīdha nārattā Uppajjevā ratanassāniyā, uppajjevā ratanālākārā, uppajjevā pabbatassa disāyasmī kāye saddhetu bhagavatā sabbattha sītavattha sāsanagatagutiyā parittaya. Itipi so bhagavā buddho anantajiguṇo vata so bhagavā itipi. Hiriottappasāpannā sukkadhammasamāhitā sadhu sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paranimmitā. Buddho maṅgalasā buddho sambuddho dipatuttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccare. Dhammo maṅgalasā buddho gambhīro duddaso anuttamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccare. Saṅgho buddho varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccare. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā taco maṃsaṃ ruvatthi aṭṭhī me cavakā aṭṭhayāyakā kilomakaphiyakamappasā aṭṭhahataguṇā udariyākarīsā pittasinā kuppo lohitā sedo medo vasā kheḷo sikhā nikkha lasikā uddhamadhaṅge mattharogatīnoti saṅkhārā. Ajja mayā abhajja veghetvā yaṃ cīvaraṃ yāvadeva sītassa palāṭighātāya uṭṭhassa palāṭighātāya nasamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ palāṭighātāya yāvadeva hirikopinappalāṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā abhajja veghetvā yo piṇḍapāto paripūṇo so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ parañca kāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā abhajja veghetvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa palāṭighātāya uṭṭhassa palāṭighātāya nasamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā abhajja veghetvā yo gilānapaccayā bhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaveyyābādhikānavedanānaṃ palāṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti paccavekkhaṇanti. Nāyakānantaṃ anumodāmi nāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccatu pāṇino. Pārappaṭipadā rāme jīvitamayaṃ pārappaṭipadā aparāyana eva catupaccayā paccavekkhitvā yo cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ paribhukkānama hosi. Dāyakāyatanaṃ anumodāmi dāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccatu pāṇino. Pārappaṭipadā rāme jīvitamayaṃ pārappaṭipadā aparāyana eva catupaccayā ajjhamayā paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so paribhoggo nāma hosi. Dāyakāyatanaṃ anumodāmi dāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccatu pāṇino. Pārappaṭipadā rāme jīvitamayaṃ pārappaṭipadā aparāyana eva catupaccayā ajjhamayā paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ paribhukkānama hosi. Dāyakāyatanaṃ anumodāmi dāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccatu pāṇino. Pārappaṭipadā rāme jīvitamayaṃ pārappaṭipadā aparāyana eva catupaccayā ajjhamayā paccavekkhitvā yo gilānapaccayā bhesajjaparikkhāro paribhutto so paribhoggo nāma hosi. Ajja va iññū pubbe mayā paribhāsesu pana pārappaṭipadā rāme jīvikāti paccavekkhaṇanti. Kusalakatapakamma sabbehi katehi katapuññano anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Rattimāya disāya puratthimāya anudisāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya dakkhiṇāya anudisāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya pacchimāya anudisāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya uttarāya anudisāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya pacchimāya anudisāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya uparimāya anudisāya sabbe sattā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe micchādiṭṭhi averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe yakkhā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe itthiyo averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe majjhattaṃ averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe mettaṃ sabbe amettaṃ sabbe majjhattaṃ averā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dāsā dāsā sukhī averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Buddhānaṃ uppādo sukhā desana sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottaparanissāyino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattiṃ ābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramā dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaparamaṃ sukhaṃ. Buddha sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante vandāmi dhamma sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante vandāmi saṅgha sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante vandāmi guru upajjhāyācariyo sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante vandāmi kammaṭṭhāno sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante vandāmi baddhasīmāya sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante vandāmi cetiyaṃ sabbasampattānesu paratiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīra yo kesadhātuyo arahantaḍḍhātuyo cetiyaṃ gandhakuḷañce caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe sabbaṭṭhācetiyaṃ ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi tūlaso ahaṃ vandāmi sabbadā ahaṃ vandāmi sirasā. Te sabbe aparādhakammatā me bhante mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi bhante. 2 ชั่วโมงปลายนะครับ สวดเบิก เอ้ย สวดมนต์ตัน Yadidaṃ buthuhaṅgā esaṃ buddho devācakkhukamattā cupaddavaladdhā yathohaṅkasmi sabbattha bhūmi แก่ข้าเถิด bhante ข้า esaṃ buthu puññaṃ ว่าบุญ mayhaṃ kataṃ atthakataṃ และ sāminā vācā buddho me แก่ anumoditabbaṃ เพื่อยินดีจะ esaṃ puññaṃ ว่าบุญ sāminā vācā buddho me แก่ kataṃ atthakataṃ และ dātabbaṃ เพื่อ mayhaṃ แก่ข้าเถิด sādhukaṃ esaṃ buddho me sappurisaṃ ariyavaggaṃ anumodāmi ข้าขอยินดี สาธุ ซึ่งบุญ Sādhu vandāmi bhante sabbe aparādhakammatā me bhante mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi bhante. ข้า esaṃ buthuhaṅgā vandāmi bhante yadidaṃ buthuhaṅgā esaṃ buddho devācakkhukamattā cupaddavaladdhā yathohaṅkasmi sabbattha bhūmi แก่ข้าเถิด kataṃ atthakataṃ และ sāminā vācā buddho me แก่ anumoditabbaṃ เพื่อยินดีจะ esaṃ puññaṃ ว่าบุญ sāminā vācā buddho atthakataṃ และ dātabbaṃ เพื่อ mayhaṃ แก่ข้าเถิด sādhukaṃ esaṃ buddho me sappurisaṃ anumodāmi ข้าขอยินดีจะ สาธุ ซึ่งบุญแห่ง Sādhu, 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 anumodāmi. ครับ ในค่ำคืนนี้การประกอบพิธีมังคลกรรม เสกซ่อมย้อมหยกอันมีองค์พระพุทธพิมพาสารูปเจ้า พระพุทธนิรัตน์รัตนมหามุนี พระพุทธรูปหยก หินหยกพม่า และก็พระรอดหลวงลำปูน พระพุทธพิมพาสารูปเจ้าปางประทานพรเปิดโลก อันเป็นที่เรียบร้อย เกล้าขอกราบขอบพระคุณในเมตตาคณะสงฆ์ อันมีท่านอาจารย์พระครูกิติปริยัตินิเวศ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปูน เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดลำปูน วัดแม่สานปากขาม และกราบขอบพระคุณในเมตตาท่านอาจารย์พระอธิการพงษ์เกษม พหูสุโธ เจ้าอาวาสวัดมณฑลวงศารามเมืองลี้ ได้เมตตาเป็นประธานนำคณะสงฆ์ ได้จำเริญทิพย์ประมวลหลวงสูตรมนต์ตันตั้งลำ ฉบับแห่งครูบาเจ้าศีลธรรม สิริวิชโย ครูบาเจ้าชัยยะ วงศาวัฒนาแห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม และตำราแห่งครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี วัดพระพุทธบาทผาหนาม เพื่อหื้อเสริมสร้างบารมี 2 ชั่วโมงปลายแถม 19 นาที วันนี้เกล้าขอกราบขอบพระคุณหื้อทิพย์ประมวลหลวง ได้มาสถิตประดิษฐาน ยังองค์พุทธพิมพาสารูปเจ้า คำรบเบื้องต้นนี้นะครับ นิมนต์ครูบาสังฆเจ้าจำเริญทิพย์ประมวลสูตรมนต์ตันในชุดแรกได้พักผ่อนกายา วันพรุ่งนี้ยังรุ่งเช้าประมาณตี 4 ครึ่ง เฮาจะได้ประกอบพิธีมังคลกรรมเจริญพระพุทธมนต์สูตรธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เบิกเนตรไขสายตาองค์พระพุทธนิรัตนมหามุนี พระรอดหลวง พระบดพระบาทพระธาตุเจ้าเจดีย์ ค่ำคืนนี้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนไหนที่หลับดึกบ่พอได้ก็ในช่วงนี้ก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เนื่องจากว่าการน้อมประเคนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ในชุดนี้ จะเมตตาน้อมถวายในวันพูก รวบยอดในพรุ่งนี้เจ๊านะครับ ฉะนั้นในค่ำคืนนี้เดี๋ยวสักกำหนึ่ง จะได้หื้อขะโยมได้เคลียร์พื้นที่ แล้วเฮาจะได้ฟังน้ำฟังธรรมแหมสองกัณฑ์ อันมีธรรมบารมีปัญจันทร์ วันนี้ได้นิมนต์ท่านอาจารย์พระอาจารย์อังคาร จันทวังโส จากวัดอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ศีลธรรมเจ้าลอยต่อลี้เถิน จะได้เมตตาเทศน์ธรรมบารมีปัญจันทร์ แล้วผูกถ้วนสอง จะได้เทศน์ธรรมพุทธาภิเษก ได้นิมนต์ท่านพระอธิการชาญยุทธมหาปุญโญ เจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำอุ่น เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษก สองกัณฑ์นี้จบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้รับเมตตาจากท่านพระครูรัตนสารสุมน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอลี้ เจ้าอาวาสวัดปางซ่าน พร้อมโดยคณะสูตรเบิกเมตตาธรรมเดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้คือคณะเบิกได้พักผ่อนที่ห้องรับรอง องค์เทศน์ธรรมบารมีปัญจันทร์ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็นิมันตนาบนหอพระไตรปิฎกนะครับเนอะ เดี๋ยวเราจะได้ฟังน้ำฟังธรรม พ่อแม่ศรัทธา วันนี้ขอบคุณพ่อกำนัน พ่อกำนันสุชาติ อบอุ่นเชย กำนันตำบลเวียงยอง และแม่กำนันจิรพร อบอุ่นเชย ขอบคุณนายสราวุธ จันตะเวียง ปทุมพร จันตะเวียง และคณะศรัทธาเฮา ครับ ถ้าหากว่าใครที่จะอยู่ร่วมฟังน้ำฟังธรรมได้ก็น้อมเชิญเจริญพรเด้อ แล้ววันพรุ่งนี้ตอนเช้าประมาณ 5 โมง ตี 5 จะมีการเบิกเนตรไขสายตาพระเจ้า ประมาณตี 4 จะเริ่มประกอบพิธีไป ไปสิ้นสุดก็ประมาณ 5 นาฬิกานะครับ เกือบๆ 6 โมงนะครับเนี่ย เพราะว่าการสูตรเบิกเนตรไขสายตา ตำราครูบาอาจารย์เจ้าศีลธรรมแห่งละปูนเฮาก็จะประกอบพิธีพอสมควร ฉะนั้นดังท่านพระบดิกาปิยะสิริสุวรรณโนได้นำเรียนว่าจะเริ่มประกอบพิธีประมาณตี 4 ตรง พระสงฆ์จะได้จำเริญทิพมนต์หลวง และเจ้าหน้าที่พะโยมวัดศรีบุญชูวังไฮเฮาได้เตรียมตั้งเตียนโสรสญาณนะครับเนอะ เราจะจุดวันพรุ่งนี้และย่ำรุ่งเช้าแห่งความรบหนึ่ง ก่อนที่พระสงฆ์พิธีจะได้เจริญพระพุทธมนต์สูตรธรรมจักรไป วันนี้ขอบคุณคณะศรัทธาญาติโยมที่ติดตามเพจเฟซบุ๊กนิ้วทองคำเทพชัตเตอร์ วันพรุ่งนี้ในช่วงของการถวายตานเสนาสนะจะเริ่มประกอบพิธีมังคลกรรมในช่วง 9 โมงครึ่ง โดยวันพรุ่งนี้ได้นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ ตึงอำเภอดอยเต่า ตึงอำเภอลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอเมืองละปูน นะครับ ตึงเชียงใหม่ละปูนว่าอั้น วันพรุ่งนี้จำนวน 79 ตนจะได้มาเจริญพระพุทธมนต์และโอกาสเวนตานถวายตานเสนาสนะอันมีซุ้มประตูนะครับ ซุ้มประตูจยมงคล ซุ้มประตูสีวังเวียงยองและกำแพงแก้ว พร้อมด้วยเสนาสนะต่างๆ ฉะนั้นค่ำคืนนี้ขอบคุณอนุโมทนา สาธุชนไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ศรัทธาสาธุชนที่รับชมและอนุโมทนาบุญเน้อครับเน้อ